Reverend Lal Cung Awi Indiana i pastor ṭuanmi nih zingka tuan te na van i ṭhang i ka min ho hla si ti nai hngalh ka chung le min ho dah si ti nai hngalh tuchun ka zei rian ka ṭuan la kha ti nai hngalh ahcun Bawipa kai lawm tuk tiah nan chim awk si ti. Zeicahtiah minung tampi zan ah an it i zinglei an thawh tikah an nunnak rak ngei ti lomi minung tampi an um ti. A ruang cu kan thei lo sihmanhsehlaw an um. Solomon nih phungchimtu a ngan panga an pariat karlak vialte khi zei ruang dah miṭha kan timi hna zong hi an thih ṭung i zei ruang dah miṭhalo thi ai tlak ti kan ruahmi hna hi an nun ṭung ne timi question khi leh ai tim lengmang le a lehmi cu aho hmanh nih kan hngal kho lo Pathian lawng nih hngalh te. Mifim pawl nih kan hngalh khawh an ti lengmang na tein aho hmanh nih an hngal kho lo an lih lawng te si. Cucaah kan hngalh khawhmi tu cu thihnak nunnak timi hi Pathian kut ah um ti si. Chicago zingkhat cu zingka nazi pariat le cheu ah form ra le ka van tlaih le Bowling Green ti maw si Bowling Brook ti dak si Charlotte i Laimi umnak pin deuh vak te i a ummi Khrihfabu i an member fa pahnih ngeimi nikhat ni ah Chicago an phan i company nih inn sak an fialmi hna maw si maw company nih an company he ai pehtlaimi rianṭuan ah khuakhipi ai chawkmi khan si. Nikhat ni zanlei ah an nu le a fale kha chawnh hna i Chicago ah zan hnih kan riak lai i kan rian ai lim cang lai. Kan rian ai lim cang lai i cucaah nithum ni kan hong tlung lai i kan i tong dih hna lai tiah nikhat ni zan ah khan form a chawnh hna. An i ngei tuk amah zong ai ngeih tuk ve. Nithum ni a tlin lai ni hnih ni zan ah cun a hawipa he an it i a thaizing zingka ah form an ka chawnh cu si i Chicago hotel ah kan Laimi pakhat a thi i nanmah nih ruak na kan vui kho lai maw tiah an ti. Ziah kan in vui khawh hna lai lo kanmah Laimi te a simi cu kan in vui hna lai ta kan in tlangtlak hna lai kan ti i ah Company nih kan law nih khunpiu lo caah a nupi le fale sinah kan phurh ding kan rian si. A insurance zong ai tel dihmi si caah kanmah nih kan phurh ṭhan lai tiah an ti le an phurh le an tlunpi. Tuchun caan ah zeidah chim ka duh ka ti si ahcun Pathian nih zei ruang dah minung minung hi anih theng khi a lak i anih theng khi a lak i an kum zoh tikah a ngakchia upa he an i tel dih tikah timi ahohmanh nih kan thei kho lo nain Kan theih khawhmi pakhat cu Luk a ngan 13 a hme paruk ah theipi kung pakhat a ummi dum chungah cu theipi kung cu a tlai maw tlai lo tiah a zoh lengmang i a ngeitu pa nih kum thum tiang a tlaimi pakhat hmanh a hmuh lo caah khan cu theipi kung cu hau ko tiah a ti. Zeicah? Vulei dah a pawngkam thingkung nih an ei dingmi vialte a ei ve ṭung. Pathian nih a tlantermi ni le ai lak ve ṭung. Ti le a dawp ve ṭung. Midang ca thei pakhat hmanh a chuahpi ve ṭung lomi cu nun santlai lo si. A heu men lawng a si caah a nunnak la ko a ti tikah hin theipi kungpi kha nan mitthlam ah cuang in theipi pi hna kha nan mitthlam ah cuang lai cu. Vawlei hi Pathian dum si cu chungah a chiahmi nangmah le keimah hi a kan sertu a kan ngeitu kan Pathian nih thei a tlai maw tlai lo tiah a kan veh lengmang. No battery. Battery um lo. Bible ca i theipi kung a ti paoh ahcun thingkung khin ruat hlah u. Theipi kung a ti paoh ahcun vulei i nangmah a kan chiahmi, keimah an kan chiahmi Pathian thingkung nangmah le keimah he chim zungzal mi si. Cu vancung khua khan a van kan zoh i thei a tlai maw tlai lo ti kha a kan zoh zungzal i zumtu a si cangmi Bawi Jesuh Khrih nih va si hna seh ti a kan duh bikmi cu ka ca hin theitlai hna seh, minung hawi caah theitlai hna seh ti hi a kan duhpiak zungzal mi si i Johan a ngan hlei nga cun theipi kung taktak cu mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si i a ti tikah hin mitsur ruang ti paoh ah khin nangmah kan si ti lo, keimah kan si ti lo, amah kha si cang. Cu keimah he ai pehmi paoh cu kei zong nanmah he kai peh ve lai i pumkhat kan si lai i keimah he nan i peh tik lawnglawng ah thei ṭha nan tlai kho lai ti tikah mah te i zuam len i kan tlai lenmi khi sau a khan lo. Mah te i tuah lenmi le mah te i ṭhatnak kan i sal lenmi khi sau a khan lo. Khrih he kan i pehtlai tik i kan nunnak, kan thazaang, kan chawva, kan caan kan hman tikah hin sullam a ngei i Salm 37 ah nan ṭhatnak pelpawi te zong hi chun lai bantuk ka ceuter lai a timi cu thil hmete na tuah khawhmi te zong kha ṭhatnak tampi a chuahtertu ah Bawipa nih ka canter lai a tinak kha a si. Cucaah tu chun caan ah hika hmun i cawnnak ai tel cangmi siseh, ai tel rih lomi siseh, zeidah tuchun ah chim kan duh hna ti si ahcun Vancung kai cu kan duh tuk zungzal ca a si. Sihmanhsehlaw tuchun ah kai ding Pathian nih a kan tim rih lo caah ka kan phak khawhnak a si. Amen. Vancung kai cu kan duh tuk nain Pathian nih kai rih hna hlah seh a kan ti cu. Cu ah cun zei ruang dah kai rih hna hlah seh ti ahcun amah hi hi vawlei in thangṭhat ding ah dawhawh a kan duh rih cu. Cu lio caan i a kan chiahmi he ai laklawhmi le ai pilkanmi cu kan nun ah siseh, kan hmurka ah siseh, kan lungput ah siseh, Pathian thangṭhatnak lei si loin mibu i ṭhentheknak Satan rianṭuannak lei i a ṭang lengmangmi kan si sualnak hnga lo caah khan hi Khrihfabu caan saupi a khan khawhnak hnga ding caah Salm fung za le fung 30 le fung thumnak Bawipa minung hna, Pathian minung hna, the people of God living in unity is joyful and beautiful. Ai lawm tukmi nun a si i thluachuah zong a ummi a si ti kha ti. Thluachuahnak zong kan pek hna pinah a chan zong a sau lai ti kha a duh tuk hringhran caah lungrualnak a um khawh nakhnga ding tiah hika zawn ah hin tinṭan kan thok ka in kan dongh tiang kan chimmi kha minute panga ka chim lai le nan theih lo si ahcun kan thei lo ti te khan dai tein rak um mu. Kan chim na lak ka timi ka chil ka philhmi pakhat cu Thlantlang ah khin nithum zan pum khi kan ngei peng cu. Nithum zan pum kan ngei peng le upa pakhat hi a fel tuk ko nain ani chep pakhat te rak ngei ve le pummi hramthok hla van sak khawh bak khin cun hohmanh nih fial hau lo te kha ngu peng. Ngut zong hi phun dang te hin ai dang cio le ngut thiam mi le ngut thiam lo mi kan um cu. Ani hi ngut thiam bak mi si le phungchimtu nih bia van chim i a biacang van dongh poh ah khin hi ti lusuk te hi thiam. A ngu rua ti awk khi thei lo ding te khin a ngu kho peng mi si le ngu lo ding in zeitin kan tuah hnga ti kha biaceih si cang. Ngu lo ding nan duh si ahcun a ṭha bik mi cu chairman thiah ti si. Chairman ṭuan pa cu mi hmai ṭhut si cang le ngut awk ṭha ti lo ti si le an thiah le melai pasalpi upa bik si kan sang ah keimah thiahmi bia el cu ṭha la lo ti le okay ka ṭuan ko la ti si le cu ni cel ngel ni thum ni ah cun na na hau sak khan hri hoi le chun ni tlak thaba tak in tlang rian va ṭuan le zan lei hong tlung le thaba chin chap chairman ṭuan chin ngut lo ding chin chap kha a caah a har cem bak si. Pasal ti le hramthawknak thla cu a van campi hna, hla van sapi hna, thawhlawm a van kholhpi hna, zapi ca thlacam solo a khup le a ngal vialte ai kheuhnak kan thi deng cang. A mit kha ku tuk cang. A rak i ṭhing tuknak ah khan a cei tuk cang le phungchim pa a van thiah i a van ṭhut cu ka rianpi ka lim cang te a hna ngam tuk le a rak i ṭhingnak ah khan a zual tuk cang le a ngu ciammam le a thui bak ai thui te. A thui bak an ai thui le minung kan ṭhu san ning hi te nan Khrihfabu nan i hmu lengmang ko le kei hi tutan te lawng hi covid hnun nan ka hmuh hei siseh law te keimah hi ka ka dir ko mi nan hmuh zeng lengmang mi ngakchia te ka hong tli se lamah khan nan zoh dih ko la cu ma khan nan hmuh lengmang mi te kha si ko la a chuah hlan lo khan nan zoh peng ko la cu ve bantuk dai pum mi nih cun phungchim mi a dir i a chim ko mi pi kha zoh ti lo in a ngu mi pi kha zoh peng mi hmai dir i pasal bia ka chim ve ti ṭung ah hmai i ṭhumi pawl i rak zoh lo rak ngeih lo ca a har tak khi daw si cu mah cun ai hnek lengmang le minute 12 chim khan celh ve ti lo la mak mino pawl nih cu pum tawi cu tila ni nuam kho tuk nan a piah ta mi pakhat kan rak ruah bal lo mi cu chairman lo khan pum kha diter khawh si ti lo. Phungchim cu a dih cang natin pum donghnak kha tuah tum ti lo le an ṭhu lang hngak ko. An nuam lo cem bak sila ka ti pum vialte lak. They are waiting for the chairperson to wake up and to close the worship service. Nutung thin tawi nawn mi num le ai beng ko ro wa. Ai la kan hei beng ko ro un ti le a pawng thu mi pa nih a e la cu phak a beng la a lau tuk lang hong tho la a mai bak Bible ca kha van i lak la eh kan tling pah cang te. I think almost all people are here. Let us start our worship service. Bible ca kan rel la kan pum thok chol ko hna sila ti la pumpi ṭhan ciam ma. Tuzan le cu keimah ka Khrihfabu bantuk te simi sinah sila zalong tein a ngumi ka hmuh na baksa thar ka thok ṭhan peng la. Mah te ka khan keimah sual lawng khi rak ka phaw ti hlah u. Reverend Tawk Lian Bawi tu lio TB TB TABC GS a ṭuan mi pa khe gospel kan kal ah khan nungak pawl nih lamkal sau tuk le tuanbia a dong kho lomi rak kan chim ti cu khua kan phak zong a dong lomi rak kan chim ti le biatak maw na ngai huam tak la mu ti ngai tuk rak kan chim an ti le eh ti le si cun tha te ngai mu ti aw mirum papi um le Hakha cel tuar khat bak khin rawl ruk a sak le a khat bak in facang an rawn le cu facang tete pawl cu an zei dek ti hnga an peu an peu an peu le an ning hngal an ning hngal an phol an phol le phak tiah pakhat a kak le a zuang hei ti cu cu khawh cun phak tiah pakhat kak le a zuang ṭhan phak ti le zuang rawl ruk dihlak kha dihlak an zuan hlan lo kha kan chim hna la ti cu phak ti le zuang phak ti le zuang ti pe kan huam ti lo le ti le nga lo bia na kam di cang cu phak ti le zuang ti pe phak ti le zuang rawl ruk khat zuan ding mi cu ka all right. Cucaah cun bia hi sau tuk chim zong a hram a thok khi nan phil dih la donghnak zong kha nan phil dih sual lai caah pakhat pa vok kuang lawng boh khi lai lei ah cun thing in an saih caw atu Laitlang i harnak tongmi pawl khi rawl kuatnak vialte khi tipi vialte khi atu khi tilawng do rawl kan chanh hna le tilawng lawng te khi thing nganpi khi an saih cu hreitlung in an saih nam in an them le a du a che tuk le mah pa cu ai dawh lo ti them lengmang ka te he ai rem lo ti them lengmang them lengmang them lengmang le thla thum bak he rau a thla thumnak ah cun hi te bak he a zei hmanh them awk zong tha ti lo ai za bak cang tiah a nupi va auh le kha ka vok kuang lawng cu zoh ti le a rak them me do te a van ser mi cu hakar coih dak te bak khan rak tang a them lengmang them lengmang le kuang lawng si ti lo en bo si ti lo hakar coihnak tut phik ai cang thing hi tia pi kha seih lengmang ti cucaah cun tampi ngeih tampi theih a herh na tein cu nak a biapi deuh mi cu kan theihmi kha kan fian i kan nun ah Thiang Thlarau nih a kan bawmh i kan i nunpi tu kha biapi deuh. Cucaah mi nih panga ka chimmi nih hin kan nithum chung kan chim kan cawnmi chim khawh dih la. Nan Khrihfabu khi cuan u, nan Khrihfabu chungah khin hiti nan to hmun ah hin misual phoi ti deuh i ruahmi cu phung a zul lo, cu phung zul lo, zuk mawm din ei lei zongah siseh, duhfah hakkauh lei zongah siseh, mi zawn ruahnak ngeih lo zongah siseh, phungbia zul le zul lo zongah siseh timi phoih kha ka hin pakhat an um. A sual ti zongah ceihmi ah ai tel huaha lomi, rian fial awk zongah ṭha huaha lomi, mah ummi a ummi le a nuar i hawi sin i a chuak duh lomi timi zong kha mibu pakhat ah hin a zeimaw caan ah um khawh si ve le cucu ka hin nan Khrihfabu cungah nan van chiah hna. Hi ka lei hin kei cu ka fel, kei cu ka ṭha, khi hna pawl khi misual an si, cucaah cun hi hna pawl nih hin dantatnak an in lo a si cun a ngah lo. Dantatnak ing hrim hna seh, kei cu phung zong ka zul kho dih, ka thianghlim dih, ka ṭha dih, ai timi phoih pawl kha kan ka cun kan chim lo nain kan ṭhut hmunpi le motor kan mongh pah le rian kan ṭuan pah pi khin kan i chawhpi peng ve ma kha lungput kha. Cu phoih thum man ah Pathian thawngṭha bia chim dingah Bawi Jesuh Khrih kha a ṭhu i annih pawl vialte an dir. Hlan lio chan Jesuh Khrih chan ah cun tlangcung cawnpiaknak Mathai ngan panga zong khan lungpi cungah a ṭhu le tin bia chimh na le thil biapi a chim lai poah Bawi Jesuh Khrih cu a ṭhu i a ngaitu an dir. 21st century pastor kan ṭuan cu pei nga kan nih paoh hi dir re ngaitu paoh ṭhut dih si le. A ngaitu nan bawi deuh cang tu ahcun. Mah cun a ṭhu i an dir i an ngaih ko i hi hna pawl nih an ngaihmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih an ti lengmang mi nih hin zei Pathian bia dah chim hnga ti si loin misual hna dantat ding i a tat ṭung hna lo si si ahcun kan phung ning in amah hi taza kan cuai lai thong kan thlak lai kan thah lai ti a duh i a ngaimi an si. Hika pawl hi cu a thawngpang a than tuk ruangah khan zei hla chim hnga ti hi mitpurh i hoi kal i kal ve phoih pawl kha voi dang zong i chuak sasai lomi pawl kha an hung chuak ve. Hika zawn ah hin cun mi vialte nih misual an kan ti, mi hmai zong kan chuak ngam ti lo, kan mit zong kan tung ngam ti lo. Cu phung ka pah, cu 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 ka tuah sual, ka hak kau sual, ka din ka ei ruangah ka zaw ka fak cang ti mit aunak a ngei lomi pawl kha ka hin an um. Jesuh timi pa sin kan phak ahhin cun damnak zeital kan hmu hnga maw, zeital kan ca thawngṭha ngei hnga maw ti ngaih duh ah an ra. Cu hmai i bia van chim tikah Bawi Jesuh Khrih nih tutlau kong a chim hna i tutlau timi cu a congtu sinin a um ti lo caah zei ruang dah tlau cun a or tuk a taksa duhnak pakhat hmanh ai sum kho lo ka pum caah ṭha ma ṭha lo ṭihnung ma nung lo ti zong ruat kho ti loin a ei a dinnak ah siseh thilri a duhnak ah siseh a tlau cang a ti tikah khan hika lei pawl kha an i nuam tuk i an van cuanh hna kan in ti khe hna lo maw dantat nan huah cang la van ti khan Bawi Jesuh Khrih nih a van i mer ṭhan i tangka tlau phaisa tlau kong a van thanh phaisa cu fangkhat si i ihkhun tane i a um ahcun fangkhat cu a si ko na tein zal chung i a um lo caah hman awk a ṭhat lo caah bum kutke pumrua cu tlamtling tein a ngei ko muisam zong a ngei ko leidang zong a ngei ko motor zong a ngei ko inn zong a ngei ko wunngui zong a ngei ko natein miphun le ram le Khrihfabu le hawi le kom ca le fale caah hman awk a tlak lomi ah ai chuahnak cu the money is not in the pocket where it should be. Phaisa bawm chungah um lo na zal chungah um lo le a minung sinak cu na tling ve ko nain hman awk a ṭha lomi nan si a van ti tikah khan hi hna pawl nih khan eh cucu kanmah lei kam he van kan neih ve cang ko hi ti ka palh bak lo kei cu ka ṭha ti ai ruat mi phoih pawl nih khan e Bawi Jesuh Khrih nih hin kan nih hi teh zeital ah kan ti ngam ding um hnga maw ti khan van ruat pah cang cu bak ca van i thawh i fapa tlau pa khan van thok i fapa tlau pa kan holh ti lai lo ka pa ti ning hmaan lo ka nu ti ning hmaan lo kan pastor ti ning hmaan lo kan upa ti ning hmaan lo timi lungput kan innchungkhar ṭha lo timi bantuk i phung um lonak i sikan um lonak i kal a duhmi fapa paw kha a van chim i cu nih cun kai palh ti kha a hngalh i kai palh ti kha an hngalh i annih cu atu hi an rak kir ṭhan cang i fapa tlau pa cu a rak kir ṭhan cang i a ti. Lawmhnak puaipi kan tuah, kutdong hrolh kan hrolh, sunlawihnak kan pek ṭhan, keden kan denh, hmaikalnak ding lam kan onhpiak, puan kan eih, a nunnak a herhmi thilri vialte kan thuamh. Cu lawmhnak puaipi cu kan tuah i ti. Cu chungah cun nannih pawl hi ka tlau lo, ka fel, ka ding ai timi pawl hi nan i tel duh lo, nan hnahchuah, nan thinhang, an i ta, an i tlak lo, an i tawh, an i phu lo nan ti le inn leng ah nan um le nan lut duh lo. Cucu fapa tlau pa i a upa zingtuan te thozan lei tiang rian ṭuan pengmi ka fel man hi ka co awk si ti lungput a ngeimi midang kha amah nakin a chia deuh i a ruat peng i amah kha midang nakin a ṭha deuh i ai hmu pengmi nanmah bantuk fapa tlau pa a upa kha ti sual kan phaw ve hna lo ti nan mawh lo sinain nan tlau ve mi ca upa lawmhnak an i hrawm duh lo caah an dinnak le an felnak cu mi chiatnak hmuhnak ah an hman an dinnak le an felnak le an ṭhatnak le an fimnak vialte cu mi tazacuainak ah nan hman cucaah nan thil cu a rit i nan nun cu a rocar i thinhannak le thintawinak le mi hna chuahnak lawngte nan khat i mi sual biaceihnak lawngte kha nan rian ngan bik ah nan i chia kha vialte kha ka fa tiah a ra i a pa nih cun hong lut ve ko tiah a auh ṭhan. Cucaah cu tuanbia nih Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi cu minung a simi paohpaoh hi kei hi midang nakin ka ṭha deuh ti ai ruah mi va si hlah tiah a kan cawnpiak zungzal bantukin mifel mi hna pawl kan in herh chinchin hna. Mifim mi hna pawl kan in herh chinchin hna sinain misual mi hna nih Pathian vel an co khawh ve i nan i lawmh lo thluachuah an hmuh ve nan i lawmh lo si cun nan tlau ning a fak tuk cang le fapa tlau pa cu a kir i cohlan a si i puai tuah piak a si cang nain nan nih cu kir ding kan si ti hmanh nan i theih lomi hi nan tlau ding a fak chinchin dakaw ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna hika Khrihfabu rualremnak a chuah khawh nakhnga ding ahcun midang khi na zoh hna bakin Pathian muisam a keng vemi Pathian nih keimah tluk tein a dawt vemi si ti mit in i zoh hna usih ti sawm kan duh hna. Hiti van zohnak in ṭih hleimi ngeih cu na lungput hmaan lo cu. Hiti zohnak bak i nehsawh hleimi na ngeih ahcun na lungput hmaan lo. Hika group ah khan kan um. Cucu minung sinak in hrial khawh lo caan tampi um cu. Sihmanhsehlaw Pathian vel thawng bak in keimah hi minung hi kai chuah. Pathian vel thawng in ka nung. Pathian vel thawng in khamh ka si ti a cohlang mi nih cun mi pakhat kha na zoh tikah Pathian vel a co ve nak hnga ding caah le mi hi zong hi Pathian nih keimah tluk tein a dawt ve mi fanu fapa a si ti kan cohlan khawh tikah rualremnak unau rualrem te khuasaknak he ai thawk khomi si ti kha kan chim. Cu chungah cun Pathian nih thluachuah van kan pek i zeitik ah dah uahnak te hi thli tein kan i theih lo kar i chuah. Keimah hna ka bank ah dollar thong sawm nga voi khat te um bal ciammam le te. Thla khat chung ka biachim mi vialte an ka chim ṭhan ning ka ning a zah ning ka ning a zah ning. Ka rak i thei lo kar tein ka ruam rak kai cang cu. Zan zan ah biahalnak kan van tuah le. Ka theih bal lomi biahalnak. A ruam kai tuk i amah lam ah ai phorhlaw tukmi khi zeitin kan cawnpiak hna lan ti le ka thei bal bak lo le donghnak cun cawnpiak hna hlah usih ka ti. Kan theih lo kar te kan ruam rak kai i kan ka hna i a van chuah lengmang mi pi kan i theih lo kar pi unconscious mind pi khi kan ning rak hngal cang. Cucu saku bantuk si saku cu saram vialte lakah hawikom zong a ngei lo i a hmul kha mi kahnak ah hmang i amah a ṭih deuhmi hna hmuh paoh a thup in ai thupmi saram bantuk kha Bawi Jesuh Khrih nih nannih cu ka saku nan si a kan ti bal lo. Nannih cu ka tuu nan si ti le tuu cu a ruanrual tein a ummi an si i an hmul le an hnuk le an sa in Pathian minung hna a kan cawmtu dingah Bawipa nih a pekmi hna he a kan tahchunh. Cu ahcun tukhaltu timi kha pastor te an kan pek i cu pastor rianṭuannak tukhal rian bawmnak dingah bu chung minung vialte nan i tel dih tiah Peter ngan kuatkhatnak ah a ṭial i cu pastor rian bawmtu dingah Khrihfa upa nu upa tin a hlei deuh in rian van fial chungmi tete kha kum hnih ca maw kum thum ca maw mah le Khrihfabu cio in kan khiak. Cu tu le tu i khalnak ding caah khan tlamtling tein kan i khal khawh khawhnak hnga ding caah cawnpiaknak phunphun a lak i nan turun hna lakah hin tuphaw a van i hruk ṭung i a chung i cenghngia a simi pawl kha an ra tawn lai i nan thei tawn hna lai lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih Johan a kan pahra keimah cu tukhal ka si ka tuu nih an ka hngalh i kei zong nih ka hngalh ve hna caah khan kutka lo i a rak lutmi tukhal tiah ai ti vemi pawl kha an theih hna i ka tuu timi nih cun a khaltu kha ai theih caah amah kha an zulh ve timi lamte kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak bantukin nannih nan Khrihfabu zong hi tu le tu nan i khalhnak ah hin hruaitu nan thim hna tikah hruaitu nan thimmi hna kha democracy a sinak a sang bik si i hruaitu le thimmi nih hruainak zulh kha democracy mipi kan rian a si timi te zong kha caan karlak te ah kan van kem chih duhmi kha a si. Cu ahcun zei hi dah mibu kan sinak ah kan i tim sasai lo nain buainak a chuahpi tuk kan ti si ahcun kan lei hi a si timi kha kan chim. Cu kan lei cu nikhat ah biafang zariat in thong hnih zanga kar chim dingmi si la kei hna cu tutan ka um chungah thong zariat hrawnghrang ka chim rua ka ti tu he. Cu lei nih cun phung phungchim phungtluk bia ngan pariat hme 21 ah mi kha a thah khawh i mi kha a nunter khawh ti bantukin mi kong kan ceih mi te hna pawl hi ceih lo awk cu ṭha lo cu. Mi kong dah kan ceih ti lo cun thingkung kong pek hi va ceih awk ṭha lo ma kha. A zual cemmi cu Laimi company ngan pakhat i van ṭuanṭi chuncaw ei paoh i Khrihfabu kong ceih khi a buai taktak mi si. Pastor in kan van thok le chat chairman kan van thok nu upa in kan van thok le Khrihfabu kong kan ceih. A ṭhatnak i kan ceih khi cu va za ko selaw a chiatnak deuh lawng te kha ceih awk ka ngeih tikah khan tlamtlin lonak kha tam deuh tik lengmang tikah khan rianṭuantu pawl zong thazaang chia in kan um tawn. Cucaah cun nu in kan biachim lai te ah hin ka biachimmi hi biatak a si ko hmanh ah ka chim ah maw ṭhat deuh ka chim lo ah dah ṭhat deuh ti hi ruat u law na chim i ṭhat lonak a chuahpitu ding a si si ahcun chim duh hlah tiah Muslim pawl hmanh nih an i cawnpiaknak kong zong kha kan chim i kannih zong nih chim lei tu ah hin fum deuh si law ngaih lei tu ah hin tampi ṭhang deuh u si timi kha kan van chimmi kha a tlang ka van kawm duhmi si. Cucaah lungrualnak a um khawh nakhnga ding caah Khrihfabu chungin khua pakhat tam deuh rami nan um si ahcun nan ṭong deuh ngai cu. Mah te lawng hna kha khua pumhnak hna nan tuah kho men. Hlan ah rak paw ngaimi mu. Kum thar zing ah rawl kan i hrawm ṭi lai, Christmas ah rawl kan i hrawm ṭi lai ti kha chuak kho men. Sihmanhsehlaw kha lungrualnak kha nan Khrihfabu chung i hmaihngalnak le mithim lai i kutthlir i sawmnak bantuk i a can si ahcun lungrualnak ṭhalo si caah Pathian nih an pekmi Khrihfabu a ṭhawnnak hnga ding caah cu lungrualnak tu cu ninin chungkhar unau tammi nan si ahcun nan Khrihfabu ṭhawnnak tu a hmang u ti kha a donghnak bik i kan chimmi kha si. Khoi. Hau le hau lan si na hmu na ma? Ha? Hika zawn number pasarih hau la si. Ronaldo hika number pahra te. Messi si te. Ka fapa he kum kua sin club ah bawlung kan chuihter la. Ronaldo hi ka uar tuk. Barcelona te pawl bawlung chuih voi khat tal na ka kalpi lo cun te la hmai thlak hmai kum ah kan kalpi te la ka ti la. Yana ka kalpi bal lo ti la hmai kum ah kan ti me kha ka ti la. Hmai kum kha um peng ve le van that si. Messi kei nih ka uar deuh ka ti le Messi nih kei nih bawlung chuih hu timi ah khan a tawi tete khi a zat a zapi zoh caan ka ngei lo caah tawi tete khi ka zoh tawn le anih nih khan zoh ve tawn le YouTube khin Cristiano Ronaldo na uar ca Messi zoh hlah ka ti le a thli te khin Messi khi rak zoh lengmang ve. Kei zong nih Cristiano Ronaldo free kick te hna pawl le mi hlen ne khi chimhui i bawlung hui bantuk kha ka zoh ve tawn. Le ka hei chim duhmi zeidah mi hi ka piah ti cun nan min cu Senthang Chin Baptist Church nan si le khual nan tlawnnak paoh ah Dallas ah kan um Senthang Chin Baptist Church member kan si ti nak ah cun a lung ai rualmi min ai khatmi nan si nain zeidah a um sual tawn ti ahcun keimah theng nih kawl sut ning timi lungput a um kho. Khrihfabu chungah bu pakhat le bang ahcun an kan chimh lam han han lo dek. Khrihfa thim lai si cang la. Khrihfa pa thim ding kha van chit lai tikah khan a tuai cung ngei deuh mi lai lei hna hruainak kong a thei deuh mi thim siseh ti kha si law patung pakhat nih hruainak nan ti tham ahcun kum li bak te kei zong a tuai cung ka ngeih ve cu ti si. Zeihmanh na kong kan in theih peng ko lai le khan zeitik ah hruaitu na ṭuan zong kan in theih bal ṭung lo men ti. Ṭhilin mionen kan i thok le lamphawk in kan kal le farkawn lei in kan lut le India ram tiang kum li chung cawk hruai ve ko ṭung. Hruaitu din ti ko ahcun hruai si ve lo maw cawk hruai cu. Tuchun caan ah zan zan i ka chimmi ka nolh rih lai. Nan Khrihfabu chung in aho fanu aho fapa si hmanh ah ṭhatnak a co ahcun a dihlak i ai lawm khomi si u. Si lo maw? Ah, ce ce thang pa te me he pi ca pawm he ti hlah maw tiah ka ruah ko mi a phir bak hrin ti rawl zong rak ei khawh lo ti hna cu sung tuk. Si lo maw? Company zongah company tam tuk sinah rian mi ka luh hna an manager pawl he kan i chawn human resource pawl kan i chawn le nan minung pawl ṭha tein chim hna te ani hi a fel deuh ti nang hi lahkhah kan in keih ti a thla a thli te kan chim mi hna khe an vai i chim di le mi pakhat lahkhah kan kheih a hmai zarh hi cu zung kha nih a report mi le complain a tuah mi hi sin cawk ding an si lo kan ti cu. Nan company kha a ṭaya lo nan ti si le complain kha nangmah tein tuah ve ko na ding kha. Ka hawinu ka hawipa la kha an keih mi hi kai lawmhpi ti kha si ti lo le chun chaw ei pa ka la kha keih ti nan theih zan le sang rian ṭuan vialte kan i nuam ti lo. Kei hi ziah ka keih ve hnga lo ti kha kan ruat cang. Kei hi khoika dah ka rian ṭuan ka chambau deuh hnga le ka keih lo nak sing hnga kai kha khoika dah kai zuam deuh a ṭhat hnga ti kha kan ruat ti lo. Chim duhmi cu minung phung si ko ee. Complain phung zong si ve ko ee. Asinatein kan hawinu kan hawipa nih rian ṭha deuh le lahkhah ṭha deuh a hmuh tikah member khat a simi Khrihfabu nih i lawmhpi hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Si lo maw? I lawmhpi hna usih. Nanmah lawng hmanh si hmun kip ka kip Laimi barawh zatte ummi chungin Ṭhatnak pakhat nih a co si i lawmpi hna usih. Chiatnak, ngaihchiatnak, thihlohnak an ton tikah hin i fahpi hna usih ti kha tuchun ah hin sawm kan duhmi hna si. Ka in zoh law mipem kan hong si ciammam le zan zan zong rual u pawl tlawmpal biaruahnak kan ngei le an ka timi cu American ahcun miza miza ti kan ruahmi mino deuh a si ṭung i business zong cawnnak lei zong i ṭha deuh mi pawl kan i tong hna. An kan ti ve mi pakhat cu pastor pawl hi kan busy tuk nan ti lengmang le kan i ngiat ziar hna nan tuahmi kan hmu lo bang kan ti. Keimah lawng cu pastor ka si caah mi pakhat nih lungretheihnak a ton nih kan ngaihchiatpi i kan fahpi i kan i lawipi mi vialte khi a nazin nan kan tuakpiak ve maw ka ti hna le a nazi tuak ahcun makha lungretheihnak kan i phurh chung vialte kha rian ṭuan he kha cu ti khan bia lampi khi tampi kan i el hna le anmah duhning tluk in pastor si kho lo timi an kan hmuhmi zong khi kan um ve. Sinatein American kan hong phak ka khan zeidah kan lawh ti ahcun pastor kan herh tuknak le holh thiammi kan herh tuknak ah amah um te ummi company ṭha te rian ṭuan ko mi zong kha pastor kan ṭuan piak tiah kan va kal le kan va auh hna le tlawmpal kan hon ṭhancho deuh le tangka tlawmpal te kan van ngeih deuh tikah khan kan hnar puar ciammam pastor zei rel lonak American Lai Khrihfabu tampi a chuak. Khati ka ti tikah nan pastor pa kong ka chimmi si lo, keimah kong ka chimmi si lo. Kha bantuk kha zei ruang ah dah hong chuah ve kan ti si ahcun Khrihfa upa le pastor le member vialte cu tu le tukhal ai daw i pakhat le pakhat hmunkhat te kal ṭi i lungrual te um ṭi ding kan si ko natein nawlngeihnak te kha kan hmannak hmun i kan hman thiam lo si ahcun pastor zong nih khan a nawlngeihnak kha a hman thiam ve lo si ah le Khrihfa pa le nu pa zong nih kan nawlngeihnak kha servant timi sal sinak i lak duhnak i kan si ahcun pakhat nang maw kei tinak i a chuah si ahcun Khrihfabu a dam ti lo, thluachuah um ti lo i zeihmanh a hngal lomi member vialte kha i tuai tam din a um tawnnak kha hi Khrihfabu si khawh lonak hnga ding caah Khrihfabu cu tan suai bantuk Min Aung Hlaing bantuk i hruainak si lo, dawtnak le toidornak in i hruainak si i a ṭhawng deuhmi nih khan a der deuhmi kha van dawm tlai hna u ti bantukin ka ṭhawng deuh, kei ka fel deuh ti ai ruatmi nih ruakung cu a san deuhdeuh i a tang ah a kun deuhdeuh bantukin le facang cu a fang tam deuhdeuh tikah a tang ah a kun bantukin a ṭha deuhmi le a ṭhawng deuhmi nih a derthawm deuhmi i cawisannak a si. Cu rualrem te umnak cu Satan nih hin a hua kho tuk le teh. Satan nih a hua kho tuk. Satan rianṭuan ning cu vawlei ah chiandeih bantukin vawlei ah chiandeih bantukin a um ve. Vawlei ah chiandeih bantukin a um ve le Satan rianṭuannak timi cu nan theih ko. Lucifer chan in ai thak, ai thok, ai zum tuk, keimah keimah ti lungput kha a ngei. Nangmah le nangmah kha Satan pennak tangah ka um maw um lo ti nai check duh si ahcun keimah timi lungput nih an uk maw uk lo. Ka pal kho ve ko timi te zeitik tal ah chim khawhnak thinlung na ngei maw ngei lo. Aw mi hi keimah ruangah si ti hi nangmah le nangmah nai pu kho maw pu kho ve lo timi kha nu le va karlak ah siseh, fale he pehtlaihnak ah siseh na ruah tikah hin Satan kha si lai. Atu kan chimmi hna ṭha tein va ngai u. Kum riat chung ka cawn i inn i kai tlunpimi cu zeidah si ti si ahcun keimah ka hmurka le ka ruahnak le ka tuahsernak in thil ṭhalo timi ka tuah. Thil ṭhalo timi ka tuah i nang kha ka hawi na si. Khrihfabu member khat kan si ṭi. Thil ṭhalo ka tuahmi kha tahchunhnak ah DUI kaimi hei ti ko seh. DUI mi cu cozah min hmuh zongah sual si i Bible ca zong nih a duh lomi si van ti ko seh. Cu tikah anih cu cutin um le tiah minung nih cu kan i ti le anih timi thil kan zuar i a cung i label an benh i kan van cawk i an van kah bantuk te khan a mui hmuh poah ah a mui sinah makhapi kha kan hmuh chih pengmi kha pakhat le pakhat i bawmhnak i dawnkhantu ah Satan nih hmanmi si ti si. Si maw? Kan fiang thiam maw? Na zoh bak ah khan dawh a dang thil ṭha a rak tuah balmi pakhat hmanh na hmu ti lo le a ṭhalomi pakhat te tuahmi kha na zoh lo na hmuh piak colh cu. Cu nih khan mi bawmtu an ser kho ti lo, cucu Satan rianṭuannak si. Cu ahcun an kan chim i an kan cawnpiak i inn i kai tlunpi mi cu mi pakhat kha na zoh tikah a ngeihmi problem a piahtana kha amah minung si lo piahtana si cu piahtana cu human si bal lo cu problem is human an ti bal ma si lo cu cucaah Khrih ah na unau simi kha amah lei ah na dirpi lai i a piahtana kha a tei khawh nakhnga ding tu amah lei ah na ṭang lai timi kha Khrihfabu zumtu pakhat le pakhat nitin khua kan sak ṭinak ah a biapi tukmi si ti kai tlunpi mi si. Kan nih cu label dawh kan ṭat cu anih khi nupi ma hmang nupi ma mi si kan ti kan hmuh paoh nupi ma timi khi kan hmuh a min hlan ah kan theih hmasa ma kha. Tuzing zei hlan ah 18 mi hlan ah kan mit kan zoh bak anih khi cu bantuk a rak si bal timi khi kan theih. Kha ti ti ahcun hodah mi hmai ah dir ngam ding le hodah kei hi ka ṭha ai ti ngam ding vawlei ah um. Cucaah minung pakhat nih kha a nenh chin lengmang nak hnga lo ding caah amah lei kha na ṭang lai i nang kha a piahtana a nunnak lungretheihnak a petu Satan rianṭuannak dohpitu ding tu a lei ah na ṭang lai. Cucaah Michael Huai le David Ibsen New Zealand le Australia caṭial thiamtu pawl nih cauk pahnih an ṭial le a pakhatnak i an ṭialmi cu problems are problems. Minung nih vawleicung i kan ngeihmi piahtana cu piahtana a si ko i human are human. Minung cu minung kan si ko caah Pathian muisam i ser ve mi na hawipa kha cu Pathian muisam a keng ve mi a sinak te kha na cohlan lai amah lei ah na dir lai i a piahtana dohpi tu kha na bawmh lai timi cauk an ṭial cu cu Bible sianginn vialte ah counseling cawnnak vialte ah atu kan cawnmi si. Kannih Laimi mibu zong nih minung kan sinak le Pathian zumtu hawikom kan sinak ah hin pakhat le pakhat i dirpi bak usih, i ṭan bak hna usih ti kha kan duh cuahmah lio i a lungre rak thei cemmi cu Satan hi si. Cu Satan rianṭuannak cu a ṭhawn tuk tikah nu le va zong herh lo ah kan sikter ko. Rianṭuan ṭi hawi Pathian rianṭuan ding bak i a dirṭimi zong kha a kan sikter ko. Bia a kan tuahter ko. Mino rianṭuannak zongah nuarnak te hna zong chuak ko. Nubu rianṭuannak te hna zongah pakhat le pakhat mitkuh voi loin itlak a kan tuahtu kha Satan rianṭuannak kha si. Cucaah cu Satan rianṭuannak cu kan theih a hauhnak cu ai tinhmi hi kan caah thil ṭha si bal lo. Kan dihlak bang ka zul ta u. Satan nih ai tinhmi cu kan caah a ṭhami si bal lo. Na nupi nih biachia chia chim tikah khan na va nih thil ṭhalo tampi a tuah tikah khan na va kha daw law a tuahmi thil kha huatpi. Na nu nih na nupi nih bia ṭhalo lo i an ti tikah khan a bia ṭhalo lo kha hua law na nupi kha daw chinchin. Kan ti kho lo maw? Kan ti kho lo maw? Zeicah na nupi a si ti lo cu Satan kha ai phuang cang cu. Cu Satan ral dohnak ding i teinak ding ca Thiang Thlarau kan helh caah Bawipa sinah bawmh hal. Mifim pawl nih an chimmi cu lungrethei in khua ruat lengmang hlah. Don't think too much. Khua hi ruat tuk hlah. Lungrethei an petu thil kha if something give you problem harnak an petu thil kha nangmah te na ngol khawhmi si ahcun ngol ko harnak an pe ti la lo la di ko cu silo maw kuak nih harnak a ka pek cang tlawmpal te cho ka kai a ka thaw zong pit dih nik na ti le zu lo ko kuak phiat duh zong ah ka thla fak pi va cam bawipa va bawm hal lengmang zong ka hau lo mah ten zuk mi sako mah ten phiat ding sako cu zu nih hnahnawh a ka pek cang ka chungkhar a ka pek cang ka tangka pek cang minung he kan i pehtlaihnak hnahnawh a ka pek cang rianṭuannak ah hnahnawh a ka pek cang ti cu ngol ko nangmah te na dim si nangmah te ngol khawh si ko cu bawmh na her si le thla zong cu cam taktak ko sinate mifim nih an timi cu piahtana dang nangmah te nih na ti khawh lomi tam tuk rih ti si vawlei cungah there are a lot of other problems that you cannot solve. Nangmah nih na phisin khawh lomi, nangmah nih na remh khawh lomi, nangmah nih na tuah khawh lomi piahtana vawlei cungah a tam tuk caah cu piahtana kong cu zeitluk hmanh ruat lai thleng hlei bal ti la lo. Zei he lai i ai lawh ti a si ahcun mah nih tuah khawh ṭung lomi, thlen khawh ti ṭung lomi, a si cangmi pi kong kha a si liomi mah nih kham khawh lomi a rak si cangmi ko a luan ciami kong pi kha ruah lengmang i lungrethei i um peng kha ti ngakchia umnak i an tuahmi rocking chair i ci the nai lo ti rocking chair ca toka te a ke te khe a lai te khe bo le hi ti nai thui peng le ai thui ning khi ca meng khat hrawng kal cang ding ka lo nain a umnak hmun a um peng. Mah nih thlen khawh lomi pi, mah nih rem khawh lomi piahtana pi kha na ngeihmi kha cu nangmah nih na remh khawh lomi si caah khan give it to your God an ti. Na Pathian sinah pe, na Bawipa sinah ap, lungdam tein khua sa. American ram ah kum 90 le kum li a nungmi pawl minung 400 an hal hna le zei ruang ah dah nan chan sau ti. Ei le din maw, si le ai maw, ya ti u tu maw an ti an hal hna. An lehnak a tam bik mi an fonhmi pakhat ah ai telmi cu Lungrethei lo te hin khua kan sa le vawlei i zei bantuk canmi paoh kanmah nih kan tuah khawhmi paoh cu kanmah tein kan tuah, kan remh, kan kaltak. Kanmah nih kan tuah khawh lomi paoh kha Bawipa cungah kan ap. Thaizing ah thi ding ka si ti tein lunglawm tein nifatin te kha thil ṭha kan tuah khawhmi kan tuah. Cucaah kan chan sau tiah kan ruah timi hi an fonhmi si tiah an kan ti. Cu bantuk lungdai hnangam te le daw tein innchungkhar Khrihfabu khuasak kha Satan nih a duh lo tuk caah hin rawk cikcek hna seh, maan cikcek hna seh, hawikom ai kommi zong kha i ṭhen dih hna seh. Khrihfabu ai cheu le bang ah hin cun ar i thah lawng he duh ti lo, caw he vok he sia he an that le Satan khuapi ning pin puai an tuah ve cu. Fapa tlau pa van kir i pa innchung vancung mi ta suh nih lawmhnak puai an tuah bantuk kha annih kha bu hna kan van i ṭhen, upa le Khrihfa upa le Khrihfa upa hna kan van i ngiar, an ngaihchiat tuk. Kannih vancung mi ngaihchiat tuk ah khan Satan innchungkhar rak luam. Ni ni chun caan ah ka nolh rih lai. Nu le va ai ṭhen ciami nan um si cun Pathian nih nuhmei hna lak i nuhmei dawtu Pathian nih in umpi hna seh. Pahmei nan um zong si le Bawipa kha nan hawikom ṭha bik ah chan law nan rian ṭuan ṭi hawi le nan Khrihfa upa hawi vialte hi le nan minung hawi vialte hi nan innchungkhar bantuk in rak kan ruat u. Single pawl zong nupi nan ṭhit rih lo, va nan ngei rih lo zongah na minung hawi hi ka na rian ṭuannak ding na mission field tam tuk caan tampi nan pek khawh ca kan i lawm ṭhiamṭhiam. Bawipa nih tam chin in hmang hna seh. Innchungkhar a um liomi zeitik hmanh ah Satan nih nan innchungkhar ṭhennak kong bia chim tikah khan Satan nih van in thlak la, zeihmanh nan pa hi ai rel a van in ti la, zeihmanh ka rel, keimah tein ka nung kho tuk ve ko mi cu a ti sin Satan si cang ti kha rak thei u. Na nupi cu zeihmanh ai rel ti bantuk lungput na ngeih ai a ṭa le zong khi an ka neng tuk hei ti bantuk na lung i chuah cu ma cucu Pathian sin ah rami bia si ti lo, Satan sin ah rami bia si ti kha chim cang u. Fanu le fapa le hna, mi fanu le mi fapa he cuai thlai hna hlah u. An fi cemmi cu cuai thlai si. Mah fa le mah fa zong kha cuai thlai hna hlah u. Anmah le nan cuai thlaimi cu anmah le anmah kha an si ti lo le a dang tein si cang cu. Nan pawi lio hna nan eimi zong ai khat lo cu. Ka fapa Ngun Lian nan pawi lio ah khin kan chungte tlingte khua kan sak ṭi lio nichiar kan nu nih nichiar ah ka hmuh i hnangam te ka pawng um lio i pawimi si caw. Pastor ka ṭuan zing ah saṭal tein kai ṭamh, ka kal zan le ka hong lawi an thur hna ka van put, biskut hna ka van put, chel caan ah nake khi ka cawk khawhmi si le nake hna ka van put. Thlano thei ciammam le nu nih thlano thei chung vialte kha rawl pakhat hmanh ei kho lo, thingthei bak lawng ei khawh. Thlantlang ah thingthei cawk awk um lo, Hakha kan cah a um lo sila Falam tiang Kalay tiang thingthei kan cah le thingthei bak in ei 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 le a hong chuah tikah cun ngo pet put pin Ngun Lian kha hong chuak le MIT ah na fapa hmanthlak rak kan pian ti le ka piah hna le atu i Australia pastor ṭuanmi Pastor Mang Hre nih Koi Thawng, na fa cu a ka zoh lo mang e, a ka khuathar pa he na lo deuh ko ai a ka ti. Lung kha nuam ziar pah ti lo zong nan mah si cio le leng ha ka ti. A le awk bak ka thei lo. A voi khat le bang cu ruah lo pin ka van kau lo hi nangmah ka rel cu ka hei ti ve. Amah tu kha ka puh lawlaw cang. Mah kha khan atu ah borte khi kan van hrin ve la dawh cu an i dawh ve cio ko bu ah khan mu an zawng ai dan deuh nak kong khan chim na la. Ani kha thlano voi hnih nak kha thei ti lo le i cia kuai nih suai ciammam la pawi chung vialte kha pakhat a pawi lio a eimi cu thingthei bak si cu nan theih ko cu. Thingthei, Laitlang thingthei hrim cu organic si cu mu. American kan um ti le organic sai a kal bal mi nan um la lo tu hi. Tu zar i a man lo ah cun kan hlonh cang la timi peng cawmi kan si cu kan ni hi. Kan theih dih ko hna cu. Kan kalnak dawr paoh mi organic kan si ahcun fangkhat kan pekmi kha fang hnih an si cu mu khi. si toih lomi non toih lo i tabau te an zuatmi an an cin thlakmi kha organic si la Laitlang kan eimi thingthei cu mah kha thlariat chung bak ei cu rawl lo rawl ei lo in atu cu nau nu te van pawi lio cu kei ka um ti lo ngakchia hi maw nu nih nau an pawi chung kan fai dawh seh ti duh cun nu a van thawh kai a zohmi vampang ah khin ngakchia ai dawhmi hmanthlak te khan nan tar peng la cu an mit nih a zohmi paoh kha a chunglei khan an hmai te kha rak i siam lengmang ti cu mah kha kha zingka thawh paoh ah ka hmuh tikah cun ngun ka fapa upa zingka van thawh paoh van ka hmuh tikah cun a chunglei te kha rak i siam ve lengmang le nun mino pawl nih lian lian cun nan theih ko lai dawh pah khi aw a van thawh paoh van ka zoh tikah khan keimah kha hmuh tikah cun a hmai te kha rak i siam lengmang cu. A nau nu van pawi tikah cun kei kha MIT ah siang ka kai cang la kum ti lo le zingka van thawh tik khan kan sang ah khan than al timi um cu Thantlang phan bal mi nih nan theih ko la an har um lo mi si cu ani kha keimah ka chuah ka ah hin van suipi hi kan inn hmai a um le nau ngei cang hong zo un ti la vara le hong ka zoh rua le Ka nu he doi cin tiah min auh sila doite tiah an auh cu. Doite a pa kan chim ngam lam mi. Ka nu nih kan inn hmai ka rak zoh lengmang mi ka. Ka chim duhnak cu zeidah si? Ka fale hodah ai dawh dawh dah lo ka ti duhnak si lo. Na fale kha cuai thlai hna hlah. Na fale kha pakhat an si lo cu. Pahnih an si ahcun pahnih an si cu. Am na pawi lio hna khan na eimi ai ai khat lo cu. Na pawi lio in nan theihmi bia khan i khat lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih anmah le an sining te ah khan thil ti khawhnak le ṭhatnak a dang tein rak pek viar cio hna. Cu hmuh khawh tu kha i zuam u. Nu le pa nih kan fale kan mah duhning si hna seh kan ti le mi nih panga kan rumter mi pa kha nan thei ti maw? Seihkuzi nih mi nih panga rum kan ti le ai ruat ai ruat le zei hlan a ngeih kan ti le ṭin zan hi chuak mi leikuang rangtum pakhat vainam pakhat meithal phir pakhat le camphio inn ngei cu aw seihkuzi ah dah cu zatlawng cu ngeih khawh cu. Cu dawh kan fale hi kanmah duhning si hna seh kan ti chel caan ah cu kan duhpiaknak le kan dawtnak hna sat tuk caah doctor bak na si la kan ti hna. Kan duh caan ah nang hi engineer bak na si la kan ti hna. Doctor ṭuan a fawi le har zong pakhat hmanh nan thei lo, a ṭuan balmi pakhat hmanh nan um lo cu. Cu ko lo maw? Engineer ṭuan hi zei khi dah a lawh ti zong pakhat hmanh nan thei lo, kan thei lo cu. An zung zong kan kal bal lo. An zung kal cu chim la a umnak hmanh kan thei lo cu. 7-Eleven le Walmart hrawnghrang lawng theimi nih khin engineer kong khi kan ceih piak peng. Fa Pathian hi bochan ko ti kan cawnpiak mi hna ṭha bik. Cu cawnpiak zong cu nangmah nai bochan ma bochan lo ti an zohnak khan a theih bik fawn. Ka chimh len le Bible relpi len nak khin. Hiti ka ti tikah phundang ruat hlah u. Nan dawt tuk kan dawt tuk mi hna khi a luan deuh tikah kan fale an lungre thei tuk. Nu le pa timi cu an kan ṭihzah cu Pathian nih cikor na sin cang a ser cangmi si le na fa nih an ṭihzah lo caan a ummi te khi aa vai nuam la ti khan ruat nemmam hlah u. Khua an va ruat le an vai nuam nemmam lo cu. Chel caan ahcun an sining kan theihthiam lo tuk hna tikah khan a lu lu in kan i hlat cu. Cucaah na fanu kha cu theng kha theng si ti hlah. Bawipa nih an timhpiakmi lam hi duhsah tein hngalh i zuam law cu lam te nai tlaihmi kha fek tein i tlaih. Si lo maw? Cu theng kha theng tiah nu le pa nih thimpiaknak ram ah kan um ti lo. Alright. Cucaah cun na fanu nih darling a ngeih si ahcun ka nu darling ka ngei ti an chimh ngammi nu kha si. Zeitik ah dah an chimh ngam lai? Darling ka ngei van ti la khi pa khi ma. A hnu lei ka hmuh zong ka rem lo, a sir lei ka hmuh zong ka rem lo. Na ti ahcun Vietnam ngakchia, Philippine ngakchia, Korea ngakchia vialte hi kan hawile PhD kan cawn lio ah research an tuah hna la cauk ṭial ding ah khan mipem fale hi zeitindah kan cawnpiak hna lai ti an chuahpi le nu le pa nih fale si hna seh ti duhmi vialte cu kan chim khawh viar. Sinain fale pawl khan va hal ve hna le nu le pa nih zul ding phung pakul chuak le tutan ah hin ka chim hnga maw ka ti nain kan chim rih hna lo. Voikhat rat i chimh viar cu hmai kum lei ka lampit la ti ka phang ve. Ma cu chung i pakhat an timi cu li kan chim lo a si ahcun kan nu le kan pa sinah kan nung kho ti lo ti si. Kalnak le kan ngei lo le li kan chim ve hau. Zia na tlai ti ahcun kei kha ca le zia ka thiam tuk kho. Zia tu lawng na lawi tiah video ah khan kan nu nih a ka ti le atu ka lawi lo cun ka tlai chin lengmang la lo maw ka ti. A sa ko lo maw? Cuti le lo cu sik lawng ka tang chung tu ka lawi lo cun ka tlai chin lengmang la aman bak mi do si cu. Kan fale pawl ka zia tu lawng nan lawi van ti i sik khan huam lo an nih cu. Ai vai ah pum di kon hla kan van cawk ta ti cun an dai la ti khan kan theih cang le huam na lo te khan li khan van chim ta ve cu. Khrihfa upa pawl zong zia meeting na tlai ti khan sorry ti ngah ko mi khi. Cu ka mi puan kai mi la kha man thil an tlai chachap an bia ngeihnak ah khan mi nih panga kan tlai ṭhan. A pa nih ka fa tuzan leng na chuah dingmi hi nazi 12 bak ah na lawi la a ti. Nazi hi awn peng ka theih peng hi aw kai hngilh zongah nazi aw ka theih peng ti si ve pa nih khan tlerh khonh cang. Zinglei 2 tlin lai te bak ah hin chizawh kal ten kal la hong lawi. A pa hngilh cang ko la la ti kha ruah channak ten lawi la cu bak ah cun an inn pi an chiahmi nazi kha dong dong tiah van ring cu zinglei 2 bak si cu a ca zeitin la ka tuah ve hnga ti la dong dong voi hnih van rin kho pakhat an dir la dong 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 tiah voi hra chap le 12 ai chuah cu. Nan thei thiam maw? Zapi zaran hi inn lawi hnu i lungfiang te ding mi nan um pah ko he. Voi hnih lawng ring mi kha voi hra mah tein on pi le 12 ai chuah kan ti bia. Chim duhmi cu zeidah a si? American ram i an nuam cemmi cu fanu fapa he pehtlaihnak ṭha ngeih si. Lo maw? Cu ve bantuk in pastor rian ṭuan lakah a nuam bik mi cu kan tlamtlin lonak zongah kan theihpiak i thla kan campiak mi le lunglawm te i ṭihnak ngei lo te rian ṭuan ṭinak Khrihfabu hi nuam bik i upa hna zong nih a nuam bik in nan theih bik ko lai tiah ka ruah. Cucu tutan ah hin ka aupi pengmi cu si ko. Kan fale pawl nih hin an kan dawt tuk ko. Kan ca han thi zong an ngamh ko cu. Sinain an tlamtlin ve lonak kha um ve cu. Mah tikah khan mi fale he cuai thlai hna hlah u. Mi nupi le na nupi zong kha cuai thlai hlah. Zahan zan ah ka chim cang kha. Na va zong kha mi va he cuai thlai hlah. Midang nih cu an in duh fam lo le daw nanmah te cu a ṭhan lo te cu nan i fonh cang cu. Mi Khrihfabu zong va har hlah na Khrihfabu cu si bal la lo cu. Na va kal la le nan bu member ka va lut ti la molh hnga man in ti ko cu. Bum ko mi chuah tak mi member va lu cu molh bia si cu. E kan i lawm tuk an ti mi kan vel hle se la. Zei buainak dang hong chuahpi ko la nin ti la an bu i um kho ti lo mi cu nin ti la. Mah ca cun mah bu te hi daw kho u. Nan fale hi daw cikcek hna u. Dawtnak dingah PhD on zong hau lo. Zeidah hau ka fa nih a ka dawt ko ti hngalhnak hnga dingah cun na thin tawi hlah. Lungsau tein um. Sik in that khawh siseh law kan ṭha viar la kei zong cu vanmi bantuk in ka zuang cang la ka thla hi rang dih cang la. Sinain zeitik ah dah minung cu kan i lawmh cem ti cun hi ka zawn te Pathian nih a pekmi ṭhawnnak si timi theihpiak i cuka zawn te ti toih kha ti ka van toih lai a nunnak hi zuar i ko hmai kum ah cun a tlai te ko lai tiah luk a ngan 13 he paruk theipi kung cu a nunnak a zuah si bantukin san a tlai rih lo mi zong kha nunnak zuah kan si mi cu hmai kum ah theitlai ding Bawipa nih a kan hmuh caah theitlai ding kan si caah si. Alright, cucaah cun dawtmi u le nau hna, Satan nih cun khi tikhin nu le pa le fale khi ṭhen hna seh, child support i pe hna seh. Cu vialte cu American ram i sifahnak le thonginn i mitlum lo a chuahnak khi innchungkhar dam lonak in ai thawkmi lawng te si. Saklo maw? Innchungkhar hna i sikbu i pastor hna nupi le he van mongh pah cheukhat cu kan nupi le pawl kha pawng an ṭhu le kan nih nih steering kan tlaih le an nih nih an kaan an mongh le kha thui vurmar he nan kan tuah ing puang nawn nai biak na hong phan mi zong kan tampi cu thatho ngai hong phan mi zong kan tampi sihmanhsehlaw kan innchungkhar a dam lo cun thawng ṭha chimtu pastor hmanh nih kan phungchim tluang kho lo nan fiang maw nan innchungkhar a dam i nan fale nih sianginn a dih cang lai inn ah ka lawi la ti i ngeih dingmi innchungkhar kha ser u inn lawi lai zenh sia mah te nih bia hal hna lo inn lawi ka huam lo Ka ṭa nih ka ṭa ka ṭih timi zong an um ve cu. Pa pawl ka pa ka ṭih timi hna zong an um cu. Tam tuk holh kan let le kan theih cu. Cu ruangah an nu le an pa le an fale ṭhen ṭukṭak mi hna le atu le tu tinṭan va pek haumi innchungkhar zong tampi kan um cu. Kan dawt hna lo bia si lo nain kan thilrit ṭhumnak ah kan fale kan hman tawn hna caah kan si. Cucaah dawtnak ding ca i herh bikmi cu Jesuh nih keimah hi zeitluk dah a ka dawt ve i zeitluk in dah ka thinsau. Dawtnak lawnglawng nih fale hi a tei khawh hna. Na fa nih ka, a ka dawt bak ti an theih cang hnu cu zeitik hmanh ah ahohmanh nih Satan zong nih tukforh kho ti hna lai lo. Kan dawt ko hna, thei lak in daw hna usih ti kha sawm kan duh hna. Kan fale pawl Mirang holh nan thiam, Mirang holh nan holh. American ram sang bik ah nan um zeitluk hmanh nan holh cu rang selaw thiam ko hmanh u law khoika ram nan phak poah ah nan cal te ah khan Senthang timi te le Lai timi le Asia timi te ai benh peng. A zeitik hmanh nai Mirang kho bal lo. Keimah zong cu hi tluk pasaṭal hi are you Cambodian? An ka ti caah no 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 I am Vietnamese ka hei ti ve hna. Vietnam pawl sin bawlung nan chuih bal ma? An nuamh khawh ni hi rit vanzuang bak khan kala kala ti sa tak ka chan ti pawl ke mu. Sinain Laimi kan fale pawl nih nan theih dingmi cu Lai nan sinak nai zahpi si ahcun na Laimi phun hawi vialte nih an i ram la lo le a kan zahpitu minung si an in ti lai i na va kalmi Mirang pawl nih le khoika hlan na rat an rak an ti peng hoi la. Philippine pawl nih an i palh cemmi cu an ra i kan fale rang tein Mirang holh thiam hna seh ti an duh. Kum zareng lo pi ah khan rak phan cang ka hen. Fudum an rak tuah lio an rak phan cang. China pawl an phan, atu tlanglawng lam vialte an cawh lio khan an phan cang. Japan pawl an phan, American rampi sersiamnak ding i thazaang rian ṭuan lio khan an rak phan cang. Annih nih an duhmi cu Mirang holh thiam zokzok hna seh, Mirang lo zokzok hna seh an ti le atu caṭialtu pawl nih an i chir cemmi cu kan i palh an ti. Mirang lawh tuk le Mirang bantuk si zong ah khan China an sinak kha zeitik hmanh tlau kho ti lo. Philippines an sinak kha zeitik hmanh tlau kho ti lo. Kannih cu we learn from their mistake. An palhnak in kannih cu kan cawn lai i kan miphun i Pathian nih a ṭuanmi a ṭhami nunphung kan i nunpi lawnglawng ah khan miphun dang nih an kan ṭihzah deuh dak tu kha rak si. Cucaah Kawl nih khan dong yong song do dong yong song do ci te kho auto lo ngai tung i auto pawng i auto pawng i va tlun peng ah khin auto si khawh si maw? Si maw? Thantlang peng Farrawn pawl belte nih khan kan nih kan piar kung cu a tlai tuk nak ah hin a pawng i ummi khupkhi kung zong ah khan an va tlai dih an ti ti le hman ngam hman lo ka ti. Zeitluk man khi mirang holh thiam i mirang saṭal i um zongah kanmah Pathian nih a kan pekmi te kha si. Mah te kha kan fale in thei u cui kan i kenmi pakhatnak biapi bikmi cu nangmah nakin kum khat te upa deuh simi hmanh ah a fim ruangah si lo na kum te a kum te upat deuh ruang khan na ṭihzah lai na upat lai ti si. Ngakchia hna zeitik hmanh ah kan nau le hna philh hlah u. Pastor ṭha ṭha zong kan nau le mino kha nan puak lai. Nan fimthiamnak an hi nan u le pawl nan van kan tei caan kha phan lai. Ka pa nih bia ka cahmi ka philh bal lomi ka thi hlan lo ka philh lo dingmi cu cawnnak kha zei can paoh kha va cawng ko ka fa ka ti. Na kum nih a phak rih lo caah na hngalh rih lo dingmi thil hi vawlei ah um zungzal timi kha va philh hlah ka ti. Na kum nih a phak te tik lawng na hngalh te dingmi kha um cu. Siasai lo zong nan sin ra ko kha nai kha nu le pa pehtlaihnak kong kha tam nawn kan ceihpi tuah ka hei ti le. Fa zong ka ngei ve lo natein nu le pa pehtlaihnak kong cawnpiak cu ai ding cang pah lo hei ka ti le capo zong kan hei chim pah. Chim duhmi cu fa hna kan van ngeih ve tik lawng kan va theih te ding khi um cu. Na sam hna van par ve tik lawng na van theih te dingmi khi um ti. Cucaah mah nak upa deuh nan i upat lai ti cu Tiluk ram ah Confucian nih cawnpiak hna. Buddha nih Buddha bata vialte a cawnpiak hna. Kanmah Khrihfa vialte hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak i Matthai chung pupa cawnpiaknak tangah khin nu le pa an fim ti ai tel lo. Nu le pa an rum ti ai tel lo. Nu le pa a cong oimi cu Moses nawlbia le bang cun thah si hna seh ti bak ah an ti hna kha ti. Cucaah cun na nu le na pa vu patla ti zong Paul nih Kolosa le Efesa u a ti bantukin pastor zong kan nau le tete nan hong chuak lai fimthiamnak ṭha ṭha nan ngei lai nan senior upat ṭihzahnak pe zungzal hna u. Cucu Lai miphun pastor ṭuan hawi sinah kan kan cah duh hna. Hi ka kan fale kan mino zong nanmah bantuk ca cawng kho ve lomi nanmah bantukin cacawng loin Khrihfabu caah ṭuan i chungkhar caah ṭuanmi nan u le deuh pawl patung no pawl kan ti hna lai. Mah hna pawl hi Mirang holh an thiam lo tiah nehsawh hna hlah u, upat hna u, thazaang pe hna u, lawmhnak bia an cungah chim u. Mah khakha mi bu damnak hnga ding caah a biapi tukmi si ti hi Asia ram in kan i cawnpiakmi si cu. New York i kan i cawnpiak lio ah khan Mirang nu kan sawm. Daniel kong kha kan cawnpiak le Laimi kan uar takmi meiphu a hawi le an peih hna le an thi lo ti hrawng kha kan uar ngai chian de an pei i kan thi lo ti kan uar ngai nain Daniel tuanbia a va donghnak lei ah zeidah i ralrin ding si timi a kan chim duh takmi hi kan phan bal lo timi kong kha kan cawnpiak. Pathian nih umpi a ṭhawng tukmi a lomi le chiandeih ka zong khiphi piakmi po zong kha an dongh lei ah zei bantuk nih dah a tei tawn hna timi tuanbia hi ṭha tein nan thei maw timi kha chimhhrin a duh hna caah khan Pathian umpinak le umpi lonak ai dannak kong cawnpiak duh ah Daniel he a kan pekmi si ti kha a kan cawnpiak le ṭha tuk ṭha tuk. Reverend Rolim Bam Bik nih Ngun Lian pa ka ti le hoi ti le ka hei ti le tuzing Mirang nu kan cawnpiak mi ṭha tuk zanlei nangmah cawnpiak ding kan si le a chiat tuk ahcun mi hmai kan khap la lo hiah ka ti amah kha ka fial tu si cu. Cu bantuk cu cawnpiak hlan bak ahcun hong ka ti cu keimah le cawnpiak ding cu ka si. Kuvan biak pa ka ti le hoi zeitluk a chiat hmanh ah keimah cawnpiaknak cu sialawm lumehnak cun ṭha deuh ko la dawh. Ka chim duhmi cu Mirang nu nih cun nan hong ra le tlang rian zong nan ṭuan lo ti. Lam kan rak ser ciami, inn kan rak sak ciami, dawr kan rak tuah ciami, zun inn kan rak sak ciami, rest area kan rak tuah ciami, phak kan rak ngei ciami, mah vialte tlang rian nikhat hmanh thawh lo tein nan ṭuan nan i hrawmnak nawl kan in pek dih hna ti. American le bang cu social number na ngeih ni thok bak khan business tuahnak nawl na ngei cang. Ar zong zuat khawhnak zong kan ngei, sushi tuah khawhnak zong kan ngei, laundry, datsi sai. Tu nan Khrihfabu zong he kan chimh hna. Ramlak kalnak cha cun datsi sai, dry cleaner he ti bantuk, restaurant mirang level in mah bantuk te khui i tim deuh ti zong kha chimh kan duh hna. A dang tampi cu ka nolh ti dah lo. Kha tuahnak nawl vialte kha an kan pek dih le nan ni nih teh zeidah hika ram nan van rat hin kan phur ve hna la ti nan van kan piak mi si ti kha an hal cang kha. Zei zei nan ti hnga? Nan ni nih teh zei nan kan phurh ve ti? What do you think you bring for them? Ha? Indiana i yuksin zung i hmaifa um ka kha Indiana i movie theater ah daw hmaifa rak um le an hmuh bal lomi an hlat le lai an kan pu sul la ti an phang le lai pawl nih karen an pu hmasa hna cu Malay nan thil sian lomi seher te nan van i ken mi zong kha kan van phurh mi hna ai tel pah cu rua kha cu capo oi so va si va si kan pastor kan hruaitu pipi nih cun van tho an van leh ve mi hna cu kan nih nih kan rak i phut mi cu thilri si lo kan nih nih kan rak i phurh mi cu kan biak mi kan Pathian le kan nunphung kan rak phurh an ti. Cucu American ram ah a rak um bal lomi zong a si lo nain a tlau cuahmah mi kha kan nih nih kan rak phurh ṭhan. Cu hna lak i ai telmi cu thlachiat ruahnak. Thlachiat ruahnak cu a ṭei ning te dan tat ding si ve ahcun ha ca ha mit ca mit timi law ti ning si ahcun lehrul cham dingmi minung an um ko zongah ei a ṭha ne la lo ti i ngaihthiam duhnak lungput hi kan pipu chan kan ngeih le kan rak i phurh an ti. Si lo maw? Nan ngei maw? Mah nak upa deuh ṭihzahnak respect respect ti respect other ti mirang nih an timi sianginn nih an hmanmi respect khi cu mi hna van hawla ti sawh khi si. Kan nih respect kan timi cu a fim ruang si lo, a zei ruang si lo, na nu si ruang, na pa si ruang, na pastor si ruang, na Khrihfa pa si ruang, nan hruaitu si ruangah a zei zong te si ruangah a pumpak ruang si loin cuti mi bu i hawikomhnak ding ca i upat ṭihzahnak huam na lo zongah an chimmi bia kha tuahnak an fialmi rian kha i hneknak mah kha respect tiah miphun Asia mi nih kan auhmi si. Mah cucu kan rak i phurh kan ti ve cu aw. Kan fale nan thlau sual nak hnga lo. Mah a tlau rawraw hnu ah cun hmunkhat rianṭuan ṭi zong huam ding um ti lo. Bu khat si ti zong huam ding si ti lo. Jesuh ah pumkhat kan si timi ka lawng chim kha a si kho ti lo ti kha hika hmun ah hin nu le pa fa le karlak pastor le member le upa le upa karlak pehtlaihnak he ka van chim duhmi si khoi pahnih le minute 50 kha sila pathum ah ka mak la mu. Cucaah nifatin te nan nunnak check your life right now. Check your life right now and your attitude na lungput na nunnak kha van i ruat law mekhi hna chung te khin na um ri si cun Satan hi ka chungah direct na cawl colh kho ti kha a fiang. Satan nih hman colh khawhmi ka si timi kha a fiang. Pakhatnak a za ti hngalh lo. Zei paoh sakau rian ṭuan tangka kawl zongah Mirang i sual pakhat i an chiahmi cu workaholic an ti ve hna cu. Alcoholic timi cu zu nih sui tukmi zu lo um kho ti lomi kha alcoholic. Workaholic ti cu rian ṭuan lawng kha ruat pengmi nupi le hmuh zong i an mithmai i an iang ai pakhat hmanh hmu ti lo i chun i rak ṭhingmi seh rumro cuan hei ti rawnghrang pawl ka mu. Paycheck rumro cuan ti bantuk a za ti hngalh lo ka palh ti duh lo pastor zong nih hin kan palh caan cu minung kan si ve cu si lo maw chim sual tuah sual kan hmang ve cu cu tikah e keimah ruangah mi an ngaihchia ti kan hngalh si ahcun e pakhatnak ah Satan lutmi cu khi hna nih khin nangmah cu na bia in el ngam hei ti khi hna nih khin khi vialte na bawmh hnu ah khan theih lo i voikhat te na tlolh mi cu mah nin ti ngam hei ti bantuk kan Satan kha lut le tur cawl le cu ah khan adang Satan pakhat kan nupi le pawl nih khan tutan hi cu ngaithiam ti hna hlah cei lak an ti ve hna hei ti bantuk kha pang ah khan Satan number two nih khan man ṭhuat ve ai tuai ai tuai le kha khan zeihmanh tuah rih lo te van um i aw kei te zeidah ka palh ve hnga ti van ruah khawh i ka palh hi zawn te ka ngaithiam van ti khawh ahcun ai ngaithiam kho lomi minung pakhat hmanh kan um lo alright mah te ti duhnak thinlung na ngei maw Mi hna chuah le entai na hmang maw? Hakkauh le uahnak na ngei maw? Thintawi le thinphan na ngei maw? Mi ṭih tuk te hna zong khi mah lam ah i ven duh tuk ruangah mi kan ṭih ko hna cu. Cutin ah ka ti sual lai, khatin ah ka ti sual lai. Mi huat te hna zong khi zei ruang dah kan huat hna ti cun hohmanh nih fialmi si lo cu. Mah le mah thilrit i chanh i chanh khi si. Mah kha Satan rianṭuannak chungah ai telmi si le hi pawl hi ahohmanh nih fial loin i phurh tawnmi khan si. Satan rianṭuannak hmanmi si. Cucaah American ram a dirhtu hruaitu hna pawl nih state palei thum an i fonh lio ah kan i fonh lai kan ti si ahcun thil hmete i el hngiarnak ruangah rawk ti hlah seh. Mah rawk ti ding a si ṭhan ṭung ahcun atu i rethei tak i upa pawl le nubu pawl le pastor i kan ṭuanmi vialte a lakka si te lai caah kan chan chan kha kan chuah chan vialte a lakka si lai caah ṭhencheunak timi a um ding sin atu te hin i ṭhen cio si law kan caan hi pe ti hlah usih. Sihmanhsehlaw atu tein caan kan pek sin minung pakhat le pakhat i elhngiarnak a um sual zongah rawk bak ti hlah seh timi lungput in kan dirh hna lai ti hi an tlaihtleng an ṭhekṭhunh a si bantukin nan Khrihfabu hmailei kalnak ding zongah nan tlaihtleng nan lam hruaitu siseh ti kha tam nawn tein ka van chim duhmi si. Mifim Asalat bia nih lung ai rualmi hna cu a hmete an si zongah hmai ah an kal peng. Lung ai rual lomi hna cu a min cu member cu zat kan si an ti ko lai natein te duhsa tein an kuai ceumau an kuai ceumau ve donghnak ah ek ko ti. Atu nan pawng te Reverend Lian Hre te nih an cawkmi Korea biakinn pi khi zeitluk in dah an rak ṭhawn khi tuak ko u. Zeitluk in dah an rak ṭhat ti kha tuak ko u. An hawl khan khi minung thong hnih rek lo ah kan ṭum. An zung khan vialte khi vialte khi sum an biakinn si rih cu. An pastor pa zung khan ah ka va kal le a Bible cauk hmanh ai lawipi huam lo kal tak dih khi. Zeitluk fak in dah an kuai timi kha kannih mipem ka te zong he atu chun ka chimmi hi hmaizarh ca lawng si lo. Hi Khrihfabu kan te chim fa par cha tiang kan i cinken dingmi Pathian bia hna pawl kha hi mifim bia hna he khan ka van chap chihmi kha si. Kha Bawi Jesuh Khrih nih a kal lai thla cam ah a hmasa bik ah a zultu pawl thla ca cha cam piak hna. A donghnak ah a zultu nih a van hmuh te dingmi nangmah le keimah kha thla a kan cam piak ve. Kan dihlak van rel ta usih keimah lawng sau hol cang he mi panga lawng tang cang. One, two, three. Mathai ngan 28 ah khan va kal law miphun vialte sinah ka thawngṭha bia va chim law ka zultu ah va ser hna u ti. Cu dih hnu ah tipil nan pek hna lai timi kha kan cawnpiak. Kal i chim a chim bantukin hika zawn nan zoh law nanmah le nanmah kha i daw law cuticun mi nih an in zohnak nakin keimah hi Pathian thlahmi Pathian fapa ka si kha an ka hngalh lai ti si le Mirang ram ah hin thawngṭha chim dingin Pathian nih Carson kan sin i rat bantuk a kan thlah tiah kan ti lengmang le biakinn kan hlan lio hna hin second Carson kan si nanmah hi ti hna kan va chim lo voi khat ṭhen hna buli hna kan van i ṭhen an khuaruah ai har kho tuk an kan zoh ai si le si ka ti nan pawngkam nih an van in zoh hna do nanmah le nanmah nan i dawtmi nak thawng hin nan zulhmi Jesuh kha hodah si ti hngalh duhnak thinlung kha an ngei lai ti. Cucaah member chung vialte hi Jesuh nih thla a kan campiak cia cang. A zumtu kan si hlan khin thla rak kan campiak cia cang i pakhat si hna seh, i daw hna seh ti kha si ko. Cucaah hika zawn ah D.L. Moody nih ṭhencheunak timi cu bu kan ngan tuk cang la hmun hnih ah kan i pum lai, brother sister chat kan si lai, ai dawh tuk. Kha bantuk kha si loin thinhan le pakhat le pakhat i rem lo ruang i bu ṭhennak a chuah a si si ahcun cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a si ka ti kho lo ti. D.L. Moody cu Billy Graham hlan i American atu i miṭha Khrihfa ṭha kan timi pawl vialte chan nih ṭhanghnak a rak chuahpitu evangelist minthang bik pakhat a si timi zong kha van chim chih ka duh. Member tam ah kan ṭhawng ti cu an chim ka theih bal cucu a hmaan lo. Member a um zatte tu an ṭanrual tikah ṭhawnnak a um. Tlakrawh tampi kha hmunkhat i chiah ṭung lo ahcun a kenkip lo an um ahcun vampang zong tiah auh khawh si bal lo le zeihmanh santlaihnak zong an ngei lo sihmanhsehlaw cu tlakrawh cu hmunkhat te i rual a si ahcun vampang a si le thli zong a kham khawh bantuk in member a simi zatte tu kha kan tlawm ah kan tlawm in kan tam ah kan tam ning in lungrual te kan um tik tu ah hin kan ṭhawng. Salm 133 chungah thluachuahnak a um. An chan sau. An i ton le an i hmuh le Pathian an thangṭhat tikah an i lawm tuk a ti. Ai daw tuk a ti. Cu ahcun fim khun hau maw? Thiam khun hau maw? Hau lo. Lungthin le Pathian i pehtlaih tu kha haumi a si. Pakhat le pakhat kha Khrih ah pumkhat kan sinak langhpi kha kan ṭhanchonak ding, fanu dawhdawh, fapa dawhdawh tampi in ṭhannak hnga ding ca i C vitamin cu mah kha si. Nan fale chungin miphun le ram le Pathian caah a liannganmi lenteteltu ṭhaṭha chuah khawhnak ding, engineer dak ṭha sibawi kan timi zong chuah khawhnak ding, businessman nganpi company nganpi zong chuah khawhnak hnga ding cu thil dang pi khi si lo. Hi ka ummi te hi Pathian min tein i daw ma cu cu si. Vitamin lakah ṭha bik si. Amen. Mah cucu kan tuah khawhmi si. Satan nih a duh lo tuk caah na thinlung ah bia chim lai, na thinhanter an duh lai, huatter an duh lai. Kha tikah khan Satan si ti kha thei law, na hawinu na hawipa nih an ti hmanh ah Matthai ngan 18 ah timi cu mi nih na lung in fater tikah khan ka lungfak e tiah kenkip lo va vahpi hlah. An fater tu khan nangmah na hawi si ve, zumtu si ve caah va kal law mah te kha ka lungnak a fater tiah va chim te. Cu i zeihmanh nih an rel piak lo ahcun na hawi pakhat i sim law tette ah kal law va chim ṭhan u ti. Kan tuah kho la maw? Kannih cu pakhat nih a kan ti bak ah khan minung pahra sinah kan va zai ta hmasa ca mah kha a si set ma si set lo ti zong kha kan hlat ti lo. Na hawi kan ai sawm la nan va chim rih la cu zong i ka palh ko ee sorry si an ti lo si ahcun Khrihfabu ah chuahpi u ti. Khrihfabu ah chuahpi law Khrihfabu nih Pastor le upa an zul lai ṭha tein va chimh i mi na lungfahter hna hi ṭha lo na thin i ṭhum law nawl hna ti an va hal lai i cu i a duh lo si ahcun te lawki zum lo tu ah khan va ruat u ti phundang cun nan bu in chuah u ti nan bu zong chuah ko nawl lengmang in step pathum i nawl i duh ti lomi pawl kha cu lawki mi ah va ruat u law nan dihlak nan hnatlak mi keimah min in nan khaan in nan hnatlak i vancung kainak tawh on piak ko nan ti kan rak on la ti khar piak ko nan ti kan rak khar la ti cu nawl ngeihnak cu pastor le hruaitu hna sinah hin Bawi Jesuh Khrih nih a pek ve nak cu zeidang midang kong si lo nawl lengmang i duh lomi a lung ai ṭhum duh lomi cu zum lo va ruat hna ti he khan ai khat te timi kha ka van cawh chih duhnak si. Mah thingkung hi California ummi si le mah thingkung hi zei kung? Zei kung? Cia in ummi pawl zei kung? Ha? Ṭhanpin la? Ungpin? Lai holh dok an hal hna cu. Ba pin le. A tan ka pi ma ko ba pin le. Tum kung zong si fawn lo. Coconut Lai holh um lo ta ko ruang cu Laitlang um lo cu. Laitlang ah tum si khi cu ngan pi si khi o. Ma thingkung pawl he a tung can bak he a tang ah khan a hram can khi si ve ti si. Fek tein keimah tein ka dir la ti si lai a tung a cung lei can bak he a tang lei kha a hram khi si ve. Pe 30 san cun pe 30 a hram thla mah te lawng dir le thlichia tilet a rat tik zong ah keimah tein ka dir la ti si le khitia khi a sa kho le a ngan pi kho lo minung hopo nih kan hum khawh a kum khi kum 50 hrawnghrang a si le thei a tlai tlawmpal kum 50 van tling khin ca ro car thi kho ve mi si atu i kan hmuhmi redwood kan timi khi zei zeitia hrawng la si hnga khi zoh tuah Minung pathum an si le fung pakhat khi minung pakhat si le pali si le rap cheu lawng si rih khi aw. Nan zum maw? California Redwood Tree timi um cu California nan kal tikah va zoh te u. Makhi thingkung khi Dallas in man fah tuk le bang ahcun mah ka in kan pem te hna la. Bang ka hme piak tuah zeitin dak um ba thim a dih. Mi ni pahnih teng ka van i chap ta la. Ban hmet au. Live ah kan zoh men lungre theih lai ning hi cu. Hmet hme u. Satan ka chungah lut sual lai he. Ya nan hme kho lo. Kha za u khi. Mah khi ti khin nan nih Senthang ko unau pawl cu letama nan thiam tuk inn remh nan thiam tuk fawn le mah ka khuan pe mu sila khor ula phatment bantuk hin kan um viar la le inn hlam man pek kha lo lo na ka ruat khi tluk i a ngan mi khi an um motor kalnak man an hau siang lo lo khi khi a chung khi motor kal kho cu mu zei ruang dah hi thingkung hi tluk in a ngan khawh le an chan sau khawh A ruang cu a hram a thlak dan si. Keimah tein ka dir lai timi a hmasa deuhmi kan zohmi thingkung cu amah tein a tang ah amah can bak in thukpi in hram thla le amah lawng ai bochan. Ani cu a tang lei hram thla bak lo. A sir lei a phei lei in hram a thlak i a hram a thlakmi kha a vak i te pe 300 a sang i pe 900 hram kha a tang ah vak. Thingkung sinin kan cawn dingmi mu. Cun a hram thlakmi hi a tunglei si loin a pheilei ah thlak i a pawng thingkung vialte he khan an hram kha pakhat le pakhat an i tlai i pakhat lawng tluk ngah ti lo hitalei pakhat tluk duh ah hitalei nih rak tlaih ve hitalei tluk duh ah pakhat nih tlaih pakhat le pakhat kha pe 900 khan an i tlai dih i pakhat tluk lawng ngah lo i tluk si le zapi tluk dir si le zapi dir in a nun lam ai hruaimi thingkung a si. Cu ve bantukin kanmah chung lawng hi rum deuh si, ṭhau deuh si ti si law hi ka zawn hna hin billionaire hna hin anmah lakin pakhat um khi thawhlawm cu tam ngai lai nain a nuam hlei la lo ma kha sifak nawn te si viar hi nuam deuh cu ani hlei khi ti cho zo va zoh peng zong khi re thei tuk hngawng lam fak zei ngai ngai khi pumpak an kan bawm cio ṭung lo le Dihlak zapi ṭhat le ṭhat i ṭhatpi cio si lo maw? A chiatnak tong solo zapi ton in ton cu ruangah lamkaltu chan lio ah cun an ngeihmi vialte kha an van chiah dih le ti cheuhra cheukhat kong zia um ṭung lo an ti cu. Biakam thar ah cheuhra cheukhat kong um lo. Cheuhra cheukhat pek hau lo ti ta do Bible cawng huaha lo pawl nih an chim cu. Biakam thar ah cun zei ruangah dah cheuhra cheukhat cu an pek lai? An ngeihmi dihlak dawn rak put cu. Cheuhra cheukhat cu khoika dah an va lak ti la? Cu hmanh thei lomi nih khan Bible kha kan va aupi ve le mi kan va cawnpiak hna le keimah sinain thawhlawm van tho ko ti tiang te hna chim men um cang cu donghnak cun an ngeihmi dihlak an put cu cu dah pastor te nih cun an phawt hna le Bible carel caan an ngei ti lo mi cawnpiak caan thlacam caan an ngei ti lo cu ca lamkaltu ngan paruk ah thim hna u nan lakah a fel deuh nan timi a thiam deuh nan timi thlarau a ngei deuh kan timi thim hna u kha hna pawl nih kan phaw hna seh mah cucu Khrihfa upa tiah nan auh hna lai ti na rak i thawk mi si cu Khrihfa upa pawl Paul nih ti cu vialte cu hi hna chung nih hi zat ei hna seh hi hna chung nih hi zat ei hna seh zarh khat ah i za hna seh ti nan phawt hna tikah khan Pathian rian an ṭuan piaktu hna cu nan lak lai i midang nakin a let khat kha nan chap lai ti. Pastor lahkhah le pastor peknak kong vialte zong Bible nih a kan chimh dih. Atu ah khan ka ti ka ti tikah nan pastor pa kha thong thum nan pek ahcun hmaizarh ah hmaithla thong thong ruk rak pe u ka ti duhnak si lo. Chim duhmi cu pastor pawl cu Levi miphun an si lai i anih cu ka biakinn rian kha an ṭuan lai caah hin miphun pahlei khat nih hin nan cawm hna lai tiah dawh Pathian nih a ming rak chiah cangmi si cu. Cucaah cun nan pastor te van Pathian rianṭuantu an ngandam i ai lawm ahcun Pathian thluachuah nan Khrihfabu um. Minung si caah ngakchia bantukin a thling hei zat peng i lawmhter peng ding kan si ve lo. Lungretheih caan zong um ve lai sinatein Khrihfabu nih Bible ning te khan nan phawt hna lai, nan phawt hna lai ti kha si. Cucaah ka chim duhmi cu si, zapi nun in nun ṭi, zapi tluk i tluk ṭi lungput a ngeimi thingkung kha a chan a sau i a ngan i nan va hmu ko khah. Zeiti ah dah ngan eh tlau lak ka van hmeh ko teh. Tlau ko cang seh. Keimah cu kai chinchiat tukmi si nan mit i nan hmuh khan nan mit ku lo deuh la ka ti bia si. Biatlang ka kawm cang lai dawtmi u le nau hna ka chim lengmang ahcun keimah zong ka chimmi hna kai thei ti sual la lo. Pathian nih thawngṭha bia chimnak lam a kawh chung paoh Bawipa nih ka thinlung chung i a che chim che ti a ka duh ti ka duh ai ka thinlung i mei bang a kangmi cu pakhat le pakhat i daw hna usih ti hi si ko. Nan Khrihfabu te daw bik ko u. Nan upa hna hi ṭihzah bik ko hna u. Nan nupi le kha daw bik ko hna u. Nan va le kha daw bik ko hna u. I el pa zong ah khan i rem ṭhan colh u. Ke voi khat lam sual hna i thla hnih hna thinhan cu mah san tlaih lo dawh si cu. Si lo maw? Thla khat thinhan ding um, kum khat thinhan ding um, na minute pakhat lawng thinhan ding hna kha um ve cu. Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu thla a kan campiakmi kha si ko. Keimah i peu Pathian keimah zong ka chung ah na um bantuk na chung ka um ve. Ka zultu van si lai mi hna ca zong thla ka cam. Pakhat le pakhat an van i dawt i keimah he zong pakhat an si khawhnak hnga ding ah le pumkhat rualrem um khawhnak hnga ding ah thla ka campiak hna a ti bantukin hika Khrihfabu hmailei pi tiang nan tlawm le nan tamnak a biapi deuhmi cu Khrih ah pumkhat nan sinak hi i ngaihthiamnak, i dawtnak le thazaang i peknak in hmailei ah kalpi u. Rianṭuantu pawl zong pakhat le pakhat rak i daw u timi te kha donghnak chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.